بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёкге чыкъгъан хапарын сёлешген эдик да, Аллах айтса. 14-чю дерсибиз болгъан эди бу. Бюгюн, иншаллах, 15-чи дерсибиз. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёкге чыкъгъаныны хапарында кёп тюрлю белгиле болгъанла. Аладан бири бюгюн сёлешинип тургъан, бюгюннге дери да муслиманланы ичинде да, эм да муслиманла болмагъан, башха тюрлю айтсакъ, исламгъа къаршы баргъан, исламны джукъланырын излеген, исламны динча къурурун излеген, аллай дунияда ислам дин чыкъгъанлы, ол кюч дунияда хар къуру да ишлегенлей туралла. Ол себепден бу тарихчилеге къарасакъ, бу западный тарихчилеге дейик да, сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джашаууну юсюнден джазгъанла, не тюрлю затын да джазалла, амма муъджизатлагъа келген сагъатында аны юсюнден ётюп кетелле, джазмайла. Муъджизатны юсюнден, муъджизат не затды? Адамла илешмеген зат. Адамла илешмеген зат, эталмазлыкъ затлары болса, анга муъджиза деп алай айтханла. Муну джазгъан сагъатларында Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёп тюрлю урушларыны юсюнден, къайдам, политикасыны юсюнден, динни джайгъаны, къайдам, Меккадан Мединагъа кёчгени, хар зат сёлешинеди. Амма кёкге чыкъгъан хапар айтылгъан сагъатда муну ётюп кетелле, аны юсюнден сёлешмей. Нек десенг, быланы ангыларына кёре, ол ийнаныргъа тыйыншлы зат тюлдю деп алай ийнанала. Если была Файгъамбар алейхиссаламгъа ийнансала эдиле, файгъамбар болгъанына, ол сагъатда джазарыкъ эдиле. Амма была ийнанмайла файгъамбарына, файгъамбар болгъанына. Сора файгъамбар болгъанына ийнанмай эсенг, пророк Мухаммад деп аны юсюнден хапарланы да нек джазаса? Не да, муратынг неди мында? Мураты былайда джангыз бирди аланы. Неди? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны акъыллы адам деп да айтырыкъла, кючлю политик болгъанды деп да айтырыкъла, къайдам, полководец болгъанды деп да айтырыкъла, кёп тюрлю затланы айтырыкъла, амма файгъамбар деп айтыргъа излемеди джангыз. Не тюрлю сыфатлап айтырыкъды, джангыз ол файгъамбарлыкъ сёз айтылмазча Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Ол болгъан эди да муслиманланы ичинде да, бусагъатда бир къауум современный муслиманла да, былай бу западныйледен билим алгъанла, аланы кругларына киргенле, ала бла бирге билим бла кюрешгенле затла, былай затланы юсюнден сёлеширге сюймейдиле. Муъджизатланы юсюнден сёлеширге сюймейле. Кеслери ангыламайла не болгъанын. Аны бир современностха санайды. Муъджиза деген ол сказкалалла, фокуслалла, зат деп алай айталла была, сёз ючюн. Если муслиман адам Аллахха бирлигине ийнанып, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да файгъамбар болгъанына ийнаннгандан сора, Аллаху Тагъала Къуранда эсгерген, неда Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде келген муъджизатлагъа ийнанмагъан муслиманнга саналмайды. А былайда кеслерин муслиман тизгинде тутар ючюн, былагъа кяфыр деп айтдыртмаз ючюн, «Къул иннамал аяту индаллах» деген аятны окъуйду. Айт, дейди, аятла Аллахныкъылалла, дейди. То есть, знаменияла, сейир затланы этдирген Аллах да, Файгъамбар алейхиссаламны анга не байламы бар деп алай айталла, сёз ючюн. Башха тюрлю айтсакъ, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны муъджизаты ол джангыз Къуран болгъанды, дейле была. Къурандан башха муъджизаты болмагъанды деп алай айталла. Муну ким айтады? Муслиманланы ичиндегиле. Аладан бир къауумла шейх, кесин шейх деп айтдыртхан Мухаммад Абду, неда Фарид Уэджди, неда Хусейн Хейкал деген была современныйле, бусагъатда энди ала бизге современный тюл, ала кетген ёмюрню орта джанындагъы адамлалла. Но кеслерини кёзюулеринде ала кеслерин современный муслиманлагъа санап, кёп адамны акъылларын керти затдан бир джанына бёлген этгенле. Ол Афганича, Мухаммад Абдуча, аны кибик тюрлю-тюрлю адамла бу Западдан, билимлерин Западдан алып, эм да Западха кеслерин современныйле кёргюзтюрге излегенлери себепли, Аланы взглядлары муслиманланы ичлерине сукъгъан этгенле. Бир къауум сагъатда заманда муслиманланы кёрюб къояргъа боллукъса. Мен Аллахха да ийнанама, файгъамбаргъа да ийнанама. Амма ол кёкге чыкъгъан хапарла, немеле, затла, мен алагъа ийнаналмайма дегени, аны иманы неди? Иманы джокъду аны. Иманы болгъаннга саналмайды. Аллахха ийнаннган Аллахны сёзюне ийнаннган этеди. Файгъамбаргъа ийнаннган, алейхиссалату уассалам, файгъамбарны сёзюне ийнаннган этеди. Амма алагъа ийнанмагъанла, кесича сюйюб, кесича излеб ийнаннган, ол проблема андады. Сёз ючюн, муну джазгъанла, ол западныйлени юсюнден айтсакъ, Файгъамбар алейхиссаламны юсюнден джазгъан философлар да, историклер да, психологлар да, кёб тюрлюлерин джазгъан сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны энчилигини юсюнден, личностуну юсюнден джазмай къоймагъанла бир да. Бир джанындан къарасанг, махтагъанла. Ол абкъарий болгъанды, акъыллы болгъанды, неме, талантливый адам болгъанды, уникальный болгъанды, не тюрлю деб махтайды. Амма файгъамбарлыкъгъа джетген сагъатда файгъамбарлыгъын къабыл этмейле была. Ол как будто бы динни кесини акъыллылыгъы бла, кесини джитилиги бла алай къургъанды деб, анга бургъу излейле. Аладан ол психологлары, 17-чи ёмюрнюкюлери, Густав Лебон деген бири, бири да Конт. Конт да кеси философду, амма Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден былай, айтама да, былай немелерин махтагъан четгенликге, качестволарын, но файгъамбарлыгъын къабыл этмейди. Сора не бар эсе аны махтагъандан? Не уа ол качествола джангыз Файгъамбар алейхиссаламда болмагъанла да. Сёз ючюн, ётлю адам эди десе, къуру Файгъамбар алейхиссалам болмагъанды ётлю джашауда. Неда кючлю политик эди десе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан сора да болгъанла политикле. То есть, аллай сыфатланы айталла, Файгъамбар алейхиссалам бла бирге аллай сыфатлары болгъан адамлагъа ошарча. Амма файгъамбар эди деген сагъатда, файгъамбарны адам кеси кеси сайламайды, Аллах Тагъала кеси сайлайды. Эм хылымылары ичинде, энди Аллах кечсин, алай айтханыма, межгитни ичинде эм джукъгъа джараусузлары Гольцер деб бир шайтан болгъан. Кеси ол историкди, исламоведди. Хадислени аллындан артына дери изучать этген, джамагъат. Аллындан артына дери полностью хадислени да, тафсирлени да, хар затны изучать этген. Сора ахырында неге келеди? Мухаммад, дейди, не как пророк, пророкча тюлдю, дейди, а как арабланы империяларын, империя этиб, саулай мирде башлыкъ къураргъа да манча этгенди деб алай айтады. Политикасы ол болгъанды, дейди. Мухаммад алейхиссалату уассалам бу файгъамбар болуб келмегенди, дейди, бу файгъамбарлыкъны кесине тагъанды да алай болгъанды деб, бу кетген ёмюрню аллындагъы ёмюрде кеслеринде Германияда, Англияда къатышдыргъанча, бизникилени востоковедлерине да, Россияда келиб, мында да лекцияла бериб, бизникилени да акъылларын тюрлендирген адамладан бириди ол адам. Бюгюнлюкде аны ызын, сёз ючюн, кёб тюрлю русскоязычный неда англоговорящий немеледе, каналлада аны сёзлерин цитировать этгенлей тургъан этелле бусагъатда. Ол Файгъамбар алейхиссалам полководец эди, арабланы джаяргъа излей эди, араблагъа кюч берирге излей эди, зат деген, бусагъатда бир къауум заланла да аны джумушу бла къарагъан этелле. Биз джангыдан ызына къайтханыбыз болса, джамагъат, муъджиза Аллахдан келген затды. Алайды да, Аллах Тагъала муъджизатны Аллах Тагъала кеси береди. Муъджизат деген зат кесини основасында, орусча къарасакъ, кесини основасында кескин бир зат тюлдю. Муъджиза деген относительный затды. Былайгъа иги эс бёлюгюз. Муъджизат относительный затды. Кескин бир зат болмайды. Бир кюн муъджизасы тамбласында ачыкъ, хар кимни къолундан келген зат болургъа боллукъду. Муъджизат деген не затды? Адамланы акъылларына келмеген, сагъыш этмеген да, бу зат болургъа болур деб мадарлар акъылына келмеген зат болса, анга муъджиза дейле. Если ол муслиманла, муну аллында айтхан муслиманларыбыз, кертиси да современный учёныйлеча кёргюзтелле кеслерин, сёз ючюн. Учёныйлеча къарагъанла болгъан эди, кеслерини айтхан сёзлерине кеслери уялырча эди. Нек десенг, муъджиза деген зат, чудо дейбиз да биз орусча айтсакъ, арабча айтсакъ, муъджиза дегени, аджиза биреулени къолундан келмезлик затха айтылынады. Бизни джашауубуз башындан аягъына дери муъджизат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа къайтсакъ, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эм биринчи муъджизаты не затды? Къуран тюлдю, Джибрил алейхиссалам келген эди. Джибрил алейхиссалату уассалам кёрюннгени. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам анга тюберге акъылында да болмагъанды, Аллахны саламы анга болсун. Кюнлерини биринде джашауунда сагъыш этмегенди, Джибрил алейхиссалам меннге тюбеген этерикди, неда меннге файгъамбарлыкъ келлик деб сагъыш этмеген. Эм биринчи муъджизат, Джибрил алейхиссалату уассалам Мёлеклени дуниясындан адамланы дуниясына келип, Аллаху Тааланы буйругъун адамгъа айтхан этгенди. Ол муъджизат болмай не затды? Къураннга дери муъджизат десек. Андан сора Аллаху Таала бизни дунияда муъджизат этген. Полностью хар затыбыз муъджизатды бизни. Чудоду. Джангыз бизни сейирлигибиз не затды? Биз чудогъа илешсек, ол бизге кюнюбюзде бир зат болуп къалады. Къуру адамны кесине къарасакъ да, сёз ючюн, адамны мыйысы чудо тюлмюдю, сёз ючюн? Мыйыны артындагъы мозжечок дейле да. Ол да чудо тюлмюдю? Анга тиерге къоркъгъан этеди адам сагъатда. Андан сора кровяной системабыз, орусча айтсакъ, чудо тюлмюдю? Неда, неме, нервный системабыз чудо тюлмюдю? Неда адамны джукълагъан сагъатында джукълагъаны, тюш кёргени, ол да чудо тюлмюдю? Бюгюнлюкде ангылаталмайла тюш не болгъанын. А сен уянаса, хапар айтаса, мен тюш кёргенем, дейди. Тюш кёргенем, ол келгенди, бу келгенди, зат дегени. Если хар ким сёлешгенча, хар зат материальный зат болса, тюш къайдан чыкъгъанды? Не кёребиз хар ким тюшлени биз? Ол да Аллахдан бир чудо болур. Илешмеген бир заты болур. Ол себепден Аллаху Таала бизни башындан аягъына дери дунияда чудола джаратхан бизге. Хар зат чудесныйди, орусча айтсакъ да. Хар зат муъджизат. Биз анга илешгенбиз да, аны муъджизатлыгъын кёралмайбыз. Къуру терекни ишленнгенине къарасакъ, джаз чакъды, ёсдю, бишди, къачда чапракълары тёгюлдю. Битим джашнады, къачда къуу болду, ёлдю. Экинчи джыл биягъылай джашнады, ёлдю. Былай къарасанг, сейирди да, сёз ючюн. Андан сора башха тюрлю къарасакъ, ол заманла бла бу заманны ичинде. Не ючюн айтханбыз относительный зат деп? Сёз ючюн, 100 джылны мындан алгъа къарайыкъ. 100 джылны мындан алгъа биреулен къулагъына наушникни салып, сагъатдача да, телефонда, дунияны ол бир джанындан сёлешсе, не сагъыш этерик элле, сёз ючюн, ол сагъатда адамла? Чудо дерикми элле анга? А бусагъатда орамда баргъан сагъатынгда адамла къулагъында телефон бла кеси сёлешип айланса, кеси аллына сёлешгенча кёрюннгенликге, билген этебиз да телефон бла сёлешгенин. 100 джыл мындан алгъа биреулен сёлешип барса, не дерик эди? Акъылындан шашып айланады дерик эди да. Кеси бла сёлешип айланады деп алай айтыргъа эди. Амма бюгюнлюкде биз анга илешгенликде, ол бизге чудо кёрюнмейди. Неда телевизорну къарагъыз бюгюнлюкде. 100 джыл мындан алгъа, неда 200 джыл мындан алгъа телевизор боллукъ деп да сагъыш этмеген эди да киши. А бюгюнлюкде экранны ачады да, дунияда не болгъанын хапар айтады. Ол сагъатдагъы чудо бусагъатда бизге илешген бир затыбызды. Олду. Сёз ючюн, бир заманда бир миллет сагъыш этмей тургъан затлары, экинчи заманда ол анга илешген болса, кёрюннген болса, аны чудолугъу кетген этеди, нек десенг, миллет илешген этген. Ол себепден муслиманлы сейирсинирге керек болмайды чудесный затлагъа. Анга уялыргъа да керек болмайды. Нек десенг, Аллаху Таала сени джаратханча, сенден сора башха затланы да джаратыргъа къолундан келген этеди. Сени дуния къурагъанча къуратып, сенден башхала миллетни да къурургъа Аллаху Тааланы дунияда къолундан келген этеди. Аны айтханлыгъыды. Ол себепден Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден сёлешген сагъатларында бу чудола айтылсала, муъджизатла айтылсала, къой, ол былай, ийнанмай къойсам да не хатасы бар деген джокъду исламда, ийнаныргъа керекди анга. Исра болгъан десе, ийнаныргъа керекбиз. Миъраж болгъан десе, ийнаныргъа керекбиз. Кёкге чыкъгъанына да. Анда да Файгъамбар алейхиссалам Аллахха тюбегенме деген эсе, ийнаныргъа керекди бир. Опять-таки, аягъа джелкеленнген биягъылай бир къауум муслиманла ангылатыргъа керек болады. Кёкде дегени, да ма Аллах кёкдеди дейсе да, ары баргъанда. Ол магъана айтылмайды ол. Кёк деген магъана айтылмайды, ёрге чыкъгъан магъанасы айтылынады. Аны юсюнден барады. Андан сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламны атын тюрлендирирге излегенлери. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ёткюр эди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам акъыллы эди, зат деген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам файгъамбар эди деп айтдыртмаз ючюн не тюрлю атланы да бизни былай кюрешип, бизге ол акъылны кийирген этелле, джамагъат. Сора иш кете кетген сагъатда келгенде неге келгенле? Магометяне деп сёлешиннген да, сёз ючюн. Бизде да айтылып тургъанды да, мухаммадчыла деп. Муслиманла тюл, мухаммадчыла деп Файгъамбар алейхиссаламгъа динни байлагъан. Ол барысы да неди? Ол исламны абындырыргъа, неда аны джукълатыргъа излеген адамланы кюн сайын акъырын-акъырын атлап баргъан атламларыды ол, джамагъат. Акъыртын, акъыртын, ашыкъмагъанлай салгъан этелле. Не бла салалла? Нек десенг, юреннген этгенле, окъугъан этгенле, билген этгенле. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны туугъандан башлап салгъан джашауун, неда аны ызындан келгенлени, сахабаланы, табиинлени, алимлени джашауларын бюгюн-бюгече да юренип туралла. Юреннгенлери себепли арагъа нени къалай сугъаргъа керек болгъанын билген этелле. А биз а къалайбыз, муслиманла, ауузларын ачып? Анда алай айтылынды, мында былай ишленди деген неден башха джокъду. ولكن موقع هذا التخيل والتصور في حقيقة أمر محمد صلى الله عليه وسلم وشأنه. وإذا ما حاولنا استجلاء الحقيقة على ضوء البحث المنطقي والموضوعي. Бу, дейди, барысы да неди? Ол кюрешгенлери, чудоланы юсюнден сёлешмегени, муъджизатланы юсюнден сёлешмегени, Файгъамбар алейхиссалату уассалам керти кескинлигин, личностун адамладан, адамланы акъылларын бёлюрге излегенлери. Муну себеплеринден бирин айтсакъ, وإذا عدنا إلى أن التأمل في ظواهر الوحي التي تجلت واضحة في حياته عليه الصلاة والسلام، وقد مر البحث فيها بتفاصيل واف، رأينا أن أبرز صفة في حياته عليه الصلاة والسلام النبوة. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бу сёлешген затларыбызны къайтаргъаныбыз болса, ол была сыфатлагъан сыфатладан эм важный сыфаты неди Файгъамбар алейхиссалату уассаламны? Эм кескин сыфаты неди? Файгъамбарлыкъды. Файгъамбар болмагъандан сора къалгъан сыфатла джукъгъа саналмайла, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам файгъамбар болгъандан сора болгъан ол сыфатла барысы. Ол была сейирсиннген сыфатлары. Сёз ючюн, Наполеонну хаманда ол эди, дейди, сагъышы. Биреулен, дейди, арапланы ичинден биреулен 50 джылны ичинде, дейди, дунияны саулай джартысын къалай алгъанды деген. Наполеон как полководецча къарайды да, туталмагъанды, аны не болгъан? Бу стратегиясында, не затында окъутханды, окъугъанды. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къатышхан урушлада Наполеонну урушларындача мингле бла, мингле бла, мингле бла, джюз мингле бла адамла къазауат этмегенди. Алагъа кёре аз сан къазауат этгенди. Алай болгъанлыкъгъа Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам барында да асламысында башлыкъ алгъанды. Эм да джайылгъаны да уруш бла джайылмагъанлай, башха тюрлю даууат бла, Аллахха чакъырыу бла джайылгъанын, аны тутаргъа излемейди. Эм бек керекли зат да файгъамбар болгъандан сора файгъамбарлыгъы бла болгъанын, неда Аллахны кючю бла этилгенин, бу затлагъа эс бёлюрге излемегенлери, бизге да ол затны юретирге излейле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, ол онглу адам болгъанды, кючлю адам болгъанды, только ол файгъамбарлыкъны арагъа сукъмагъыз деб, аны айтханла. Аланы ичинде бир къауум арапла да барды, ол ауруу бла ауругъанла. Бизни айтхан сагъатларында бизге Файгъамбар алейхиссалам акъыллы эди, кючлю эди, стратегия зат деген. Хо, ол затла бар эди, амма эм биринчи сыфаты ол файгъамбар эди деген ол болады. Экинчиси, إذا تأملنا في سيرته ووقائع حياته وجدنا أن الله سبحانه وتعالى أجرى معجزات كثيرة على يديه. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сиратын окъусакъ, дейди, хапарын, эм да джашаууна къарагъан болса, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къолунда Аллах Таала кёб тюрлю затланы, муъджизатланы ётдюрген экен, дейди. Этдирген экенди. То есть, хар зат стратегия бла болмагъан. Хар зат план салгъан бла болмагъан. Кёб затла Аллаху Тагъала была билмеген, сакъламагъан затланы Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолунда ётдюрген этеди. Аладан бири إجراء الماء على يديه. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, къолун суу чыкъмагъан джерде къолун салыб, дейди, къолуну тюбюнден джерден, дейди, къолуну юсю бла суу къабаргъан, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Миллет сусаб болуб, дейди, сусаблыкъдан къыйналыб, инджилиб, ёлюрге аздан къалгъанларында, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолун тартды, дейди, джерден, сора къолундан суу барады, дейди. Ол сууну аллай бир джыйыб, дейди, аллай бир ичгенле, аллай бир джыйгъанла барысы да токъ болгъунчу, дейди. Бу хадис келеди Бухариде да, Муслимде да келеди. Бу хадис Муатта бин Маликде да келеди, дейди. إن نبع الماء بين أصابعه صلى الله عليه وسلم تكرر في عدة مواطن في مشاهدة عظيمة، ورد في طرق كثيرة مفيدة مجموعها العلم القطعي. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къолуну юсю бла суу баргъаны, дейди. Бухариде, Муслимде, Муаттада да кёб тюрлю джерледе айтылгъан эди, дейди, бары да сахихди, дейди. Достоверно келеди, дейди. Файгъамбар алейхиссалам къолунда суу чыкъгъан эди деген хапаргъа ийнаныргъа, ийнанмасам да не боллукъ дерге джарамайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эсе, сахабала кёрген эселе, анга, файгъамбаргъа ийнаныргъа керек болады, дейди. Экинчиси, дейди, айны эки джарылгъаны. Ол Аллах Таала Къуранда айтады да: «اقتربت الساعة وانشق القمر». Ахыр заман джууукълашды, дейди. Ай да эки джарты джарылды, дейди. Бусагъатда научныйле джарылмагъанды, болмагъанды, юсюнде ызы джокъду, неме джокъду, алай болгъан мадар джокъду, былай. Не сёлешесиз биз? Проблема неденди? Биз, муслиманла, джамагъат, бюгюнлюкде сёлешген сагъатыбызда билимни кескинлиги бла сёлешмегенликдеди. Сёз ючюн, ауаз айтхан сагъатда адамланы сейирсиндирир ючюн айтады. Учёныйле алай айтханла, ма былай бир открытие болгъан. Ким учёный айтхан? Къачан айтхан? Къайсы заманда айтхан? Къайда келеди? Къайда фиксироваться этген? Бу зат акъылына келмейди. Муну алай айтхан сёзлери алайгъа тынгылагъанланы сейирсиндирирге, гяуурлагъа ойнаргъа себеб болады аны бла. Вот имам алай айтды, къайда айтылгъанды? Къайсы лаборатория? Къайсы учёныйле? Кимле доказать этгенле? Джокъду. Учёныйлени бири алай айтхан, дейди, айны юсюнде ыз кёрюннгенди. Андан бери ызы бар деб алай айтады, дейди. Ким айтханды? Къайда келген? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам заманда ай джарылып, ызына джабышхан эсе, ызы къаллыкъды, аны кёрлюксе ахыр заманнга дери деп айтхан Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам? Айтмагъанды да. Аллаху Тагъала аны чачхандан сора, эки джаргъандан сора, ызына ызсыз джыяргъа мадары бармы эди? Барды да, сёз ючюн. Сора неге ойнайбыз билмеген затларыбыз бла? Иса алейхиссалату уассалам заманда биреулен ёлгенде, Аллаху Тагъаланы аятларындан бири не болады? «وأحيي الموتى بإذن الله», дейди. Аллахны эркинлиги бла ёлюклени сау этеме мен, дейди. Ёлюп тургъан адамны, бир пычакъ кирип ёлген адамны, пычакъ ызындан неси-неси да кетеди да, ёрге сюеледи да, сау болады адам. Сау болгъандан сора шырамы къалыргъа керекми эди юсюнде аны? Керек тюл эди да, сёз ючюн. Аны сау болгъанына ийнандым эсем, аны шырамларын излерге керекме мен? Бизде да проблема андады. Муслиманла хутба бергенлени проблемалары, затны иги, инджеге тинтмегенлейине, учёныйле алай айтханла, дейди да, ким болса да бир интернетде бир затны сёлешип эшитди, учёныйле алай айтхан эдиле, ма ай джарылгъандан сора бюгюн-бюгече да юсюнде ызы барды. Ким айтхан эди, къачан айтхан эди, къайсы учёный эди? Кеси кесибизни къапханнга тюшюрюп барабыз, джамагъат. Сора айталла, майна бир неме айтхан эди, немеге къарасанг а, дейди, айгъа къарасанг а, джокъду айны юсюнде ыз, дейди, аллай. Ариу бар эсе да, Аллахды билген. Джокъ эсе да, бизге погода этемиди ол? Этмейди. Аллах Тагъала айта эсе, бизни джумушубуз неди? Ийнаннганды. «اقتربت الساعة وانشق القمر», дейди Аллах Тагъала. Ахыр заман джууукълашханды, ай эки джарылгъанды, дейди. Эки айырылгъанды, джарылмагъанды, эки айырылгъанды, дейди. Хадисде не дейди? Файгъамбар алейхиссалату уассалам бармагъын тутханды, дейди, эки айырылып, дейди, тауну эки джанына кетген эди, дейди, ай. Алай кёргенле, дейди. Эки айырылгъанны юсюнден да келеди, «حينما سأل المشركون ذلك». Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа мушрикле айтханларында, дейди, айны эки джараллыкъмыса сен дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, бар къолун айгъа тутханда, дейди, джарылгъан этеди, дейди. فقد أخرجه البخاري في كتاب أحاديث الأنبياء. Бухариде келеди, дейди, бу файгъамбарланы сёзлери деб. وأخرجه مسلم في كتاب صفة القيامة. Муслим да чыгъарады, дейди, хадисинде, Къыямат кюнню сыфаты деген. وأخرجه غيرهما عن عامة علماء الحديث. Андан сора башхала да чыгъаргъанла, дейди, алимлени кёбюсю, дейди, хадисни алимлери, дейди. وقال ابن كثير, Ибн Касир да айтады, дейди, бу хадисни юсюнден: «وقد وردت بذلك الأحاديث المتواترة بالأسانيد الصحيحة». Муну юсюнден, дейди, хадисле, мутаватир хадисле келгенди, дейди, сахих иснадлары бар, дейди. Цепочкалары сахих, дейди, барысында, дейди. То есть, айны айырылгъанын къуру Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёрмеген, сахабала да, эм да мушрикле да кёргенле, дейди. وهذا أمر متفق عليه من العلماء، بين العلماء. Бу, дейди, хадисде муттафакъды. То есть, бары да тюзге санайла хадисни, дейди, алимлени ичинде, дейди. أنه وقع في زمان النبي صلى الله عليه وسلم وأنه كان إحدى المعجزات الباهرات. Кеси да, дейди, Файгъамбар алейхиссалам заманында болгъанын айталла, кеси да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны белгили муъджизатларындан бири эди, дейди, бу. То есть, бу кимни юсюнден сёлешинеди? Файгъамбар алейхиссаламны джангыз бир муъджизаты болгъанды, ол да Къуран деген ётюрюк болгъанын айтабыз биз. Джокъду ол хапар. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны къолунда Аллах Тагъала кёп тюрлю муъджизатла этген. Файгъамбарны файгъамбарлыгъы да андады, муъджизатлары болгъаны, аятлары болгъаны, Аллахдан келген муъджизатлары болгъаны. Сёз ючюн, ётюрюкчю, ётюрюк, мен файгъамбарма деб да айтыргъа боллукъду, мен алайма, мен мёлекле бла сёлеширме дерге боллукъду. Белги керекди аны юсюнден, Аллах Тагъала белгиле кёргюзтген экен. Файгъамбар кеси кесинден къураб айланмайды. Аллахдан келген хапарды. Ийнаныгъыз деб, Аллах Тагъала белгилени кёргюзтген этеди. Аладан бири къолларындан суу чыкъгъаны, дейди, ол бири айны джарылгъаны. Ючюнчюсю да, дейди, Исра уаль Миърадж. Бюгюн биз сёлешген зат. Кёкге чыкъгъаны. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны эм да Меккадан Къудусха баргъаны. والذي نسوق في البحث بمناسبته، وهو حديث متفق عليه على أن تنكر قطعية ثبوته. Бу хадис, дейди, муттафакъун алейхи, дейди, кёкге чыкъгъаны. Эм да мунга, дейди, къатъийди, исключительно тюз хадисле тюз, дейди. وهو إجماع جماهير المسلمين من أبرز معجزاته. Кеси да муслиманланы алимлери барысы да иджма этгенле, бу Файгъамбар алейхиссалату уассаламны белгили муъджизатларындан бириди, дейди. Аллах Тагъала айтады да муну юсюнден Къуранда: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Субханаллази, узакъды хар не джетишмеген затдан ол Аллах, дейди, кече кесини къулун джюрютген этгенди, дейди, Меккадан, Харамдан, Масжидил Харамдан Акъсагъа, дейди. Ол себебден Къуранда айтылгъаннга ийнанмасакъ, бизге да Муслиманнга, биз да муслиманнга саналмайбыз, Аллахха сакъланайыкъ. ومن العجيب أن هؤلاء الذين لا يفتئون يرجئون صفة العبقرية والعبقرية وحدها للرسول صلى الله عليه وسلم، يبعدون اسم المعجزات والخوارق عن حياته ويتجاهلون هذه الأحاديث المتواترة فيه بلغت عن الصحة درجة القطع. Сейир, дейди, Файгъамбар алейхиссаламны тарихин айтхан сагъатларында ол адамла, ол муслиманла болмагъанда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ахырында да, ма, эм башларында ол немени, Гольцмер деп, ол хадислени барын изучать этген. Полностью барын изучать этген, дейди, хадислени. Сен кёзюнг, адам къаллай бир заман берген анга. Изучать этип, хадислени ичинден чыгъаргъанда, Файгъамбар алейхиссалам хадислери, дейди, основном политическийле деп айтхан, дейди. Динни джаяргъа. Динни тюл, арабланы къарыуларын, кючлерин кючлендирирге, эм да империяларын кенг этерге, анга ишленнген деп алай айтады. Артыкъсыз да ол, сёз ючюн, къалгъанлача болмай, хадислени окъугъан этгенсе да, бир мухаддисни китабындан ётмеген Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Исра уал Миъраж хапары болмагъанлай. Биринде. Не да бир факъихни китабында ётмегенди Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Исра уал Миъраж хапары айтылмагъанлай. Бир тарихде ётмегенди муслиманланы Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Исра уал Миъраж хапары айтылмагъанлай. Сора тарихден да кетере эсе, хадисден да кетере эсе, фикъхден да кетере эсе, тафсирден да кетере эсе да, сора ислам быллайды, дейди. Муъджизатланы кетерген этеди барысын. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа байланнган, артыкъсыз да Исра уал Миъражны. Ол себепден бу адам, муслиман адам, кесек кёзюн ачыкъ тутаргъа керекди. Если Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден гяуур хапар айтхан сагъатда, эм биринчи бизни соругъубуз не затды? Файгъамбар алейхиссалам кёкге чыкъгъанына ийнанамыса? Ол хапардан бизге бир хапар айт. Эм сагъатда эм бек сюймеген хапарлары олду. Нек десенг, алайда Файгъамбар алейхиссалам къолундан не да къарыуундан келлик зат тюл эди ол. Кёкге чыкъгъаны, не да Меккадан Мединагъа баргъаны, то есть Къудусха баргъаны. Меккадан чыгъып кетгенме десе, анга тынчыракъ болургъа боллукъ эди. Амма سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Аллах, дейди, кечегиде Кябадан Акъсагъа элтген сени, дейди. То есть дунияда бир джерден бир джерге элтип, адам узакъ заманны барлыкъ бир джолгъа, сора алайдан кёкге чыгъаргъан, дейди Аллаху Тагъала. Сейирлиги андады да, сёз ючюн. Кёкге чыгъып кетгенме десе, хо, джаны бла, бир заты бла дер эди. А былайдан Мединагъа, немеге, Къудусха баргъан. Къудусха барып келгенме дегенде, миллет кюлген этеди. Къалгъан затларынга ийнана эдик, бу джолгъа сен оздунг дегенле Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Алай эсе, дейди, сыфатла деген, бизге къалай болгъан. Къудус, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, Аллах Тагъала кёзюме кёргюзтдю, дейди, былай. Сора тёгерек буруп, мен да эшигин да, колонна да, хар затын айтып чыкъдым деп алай айтады. Сора айтады, сагъатда айтханыбызча, муъджизат ол относительный зат дедик да, сёз ючюн. Муъджизат бир кюн муъджизат эсе, тамбласында болмай къалыргъа боллукъду. Сёз ючюн, не да бир джерде муъджизат, ол бир джерде муъджизат болмазгъа боллукъду. Аллаху Тагъала этген затла Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында, муну киши къайтаралмазча затла болгъанла. Аллаху Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа берген муъджизатланы, муну киши къайтаралмазча да болгъан. А так, общий алып къарасакъ, дуниябыз къуру муъджизатды, джамагъат. Кюнню тийгени да муъджизатды, джерни бурулгъаны да муъджизатды, айныкъы да муъджизатды, джерни ичинде джашагъанла да муъджизатдыла, битим барысы да муъджизатды. Нек десенг, биз асыры кёп илешгенден ол затлагъа, былай кеси аллына боллукъ затлача алай сагъыш этебиз. Сёз ючюн алайыкъ биз, юлгюге алайыкъ, сёз ючюн бизни да, бизни, например. Бизде адам ёлдю, эндиги джазда сау боллукъ деп бизни сагъышыбыз джокъду. Адам ёлдю, къыямат кюн турлукъ деп алай ийнанабыз, муслиманла, сёз ючюн. Если Аллаху Тагъала битимни этгенча адамны, ёлдю эсе, элтип биз да адамны джерге басдырабыз да, мюрзеуюн басдыргъанча. Элтип джерге басдырабыз, сёз ючюн. Бир джылдан, эки джылдан аллай бир сейир джангур джауду да, джер джарылып, къабырны ичинден адам чыкъды. Сейир кёрюнюр эди да бизге ол. Ол джыл сайын къайтарылып турса, сейир кёрюнюрмю эди бизге ол? Не? Юреннген этерик эдик да. Ма биз бардыкъ, мюрзеуюн атдыкъ, биз аны битеримине аджымсыз ийнанып турабыз да. Алайгъа Аллаху Тагъаланы къудрети къатышып, алайгъа Аллаху Тагъаланы излеми къатышып болгъан зат болгъанны киши сагъыш этмейди. Мен, дейди, нартюхню атайым, ма джаз ёсдю, кес чалдым, Аллахха бердим деп алайды. Алайда къаллай бир муъджизат болады, алайда кёзюгюз. Бир топуракъдан къаллай бир сейир зат чыгъады. Бир квадратный метрге сен харбузну да саллыкъса, шибижини да саллыкъса, немени, не тюрлю затланы саласа да, къарасанг, харбуз татлы болуп чыгъады, шибижи да ачы болуп чыгъады. Экиси да бир квадратны ичинде ёселле. Бир джерде, бир джангурда, бир затда да, сёз ючюн. Аллах Тагъала Къуранда айтады да, бир топуракъдан, дейди, сизге тюрлю-тюрлю татымлары бар затланы ёсдюреме, дейди. Ала ёсгени болгъанлай, бусагъатда аллай сейир затла ёсселе, биз билмеген затларыбыз болса, бизге ол сейир кёрюннге эди. Муну юсюнден западный учёныйле бу муъджизатланы юсюнден адамланы динден къайтарыр ючюн мынга тюрлю-тюрлю наукаланы атларын атагъан келе. Аланы биринден мифология. Мифология, да, миф. Файгъамбар алейхиссалам кёкге чыкъгъаны миф, айны джарылгъаны мифди, ол миф, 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 тынч болады да. Аллай наука дейди, мифология деб алай айтады. Муъджизат деме, ансы не сёзню айтырыкъды. Муъджизат десе, ийнаныргъа керек боллукъду. Ийнансаз, ийнанмазгъа керекди. Амма буланы этген джумушлары не ючюндю? Иманны кетерир ючюн. Эм да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны файгъамбар аты айтылмаз ючюн. Андан сора айтырыбыз, ол муъджизатланы чыгъарларына ийнанмакъ. Чыкъгъан сагъатларында сейирсинмезча. Сёз ючюн, Абу Бакрны эсигизде эсе, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллаху Тагъала не тюрлю муъджизатны берсе да, ийнанырчамы эди Абу Бакр радияллаху анху? Ийнанырча эди, нек десенг, анга хазыр болгъан изначально. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссаламны файгъамбар болгъанына ийнаннган экенди, нек десенг, Аллах къудретли болгъанына ийнаннган экен. Аллаху Тагъала этерге излесе, не сюйсе этерикди деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа да кёкге чыкъгъан деб айтханда, Файгъамбар алейхиссалам айтханды дейди да, ол айтхан деген эсе, айтхан эсе керти деген. То есть шеклиси джокъду. Бир къауумла в натяжку, орусча айтсакъ, ийнаныб тургъанла да. Хе, мынга да ийнанайым, мынга да ийнанайым деб тура. Сора кёкге чыкъгъан дегенде, энди уа деген да, кетди дегенде. Джердегилеге кючлю ийнаныб тура эди, кёкге чыкъгъанынга къалай ийнанайыкъ деген. Неди бу? Аллахны Аллахлыгъына ийнаналмагъанлыкъды адамны. Иманы толу болмагъанлыкъды. Къыйынлыкъ анда да. Мынга ушаш затны Уильям Джонс деб бир философ барды, английский. Аны аллай бир сейир сёзю бар. Муну шейх Бути келтиреди китабында. Была сейирле, акъылларын ишлетелле, джамагъат, была акъылларын ишлетелле, акъыллары кюрешген этелле, кёб затланы этелле. Сёз ючюн, быладан кёб зат юренирчады. Амма ма бу иман деген кюч былада болмагъан себебли этген ишлери бары зыраф болады. Дунияда да, ахыратда да. Ол сейирсиннгенин айтхан этеди. القدرة التي خلقت العالم. Къара, не дейди? Ол кюч, дейди, аламны джаратхан кюч, дейди. Мирни джаратхан. Бир къауум айтады, природа дейди, бир къауум затла. Аллах демез ючюн любой затны айтады, югъурма. Айтады, ол дунияны джаратхан кюч, дейди. Къара, не дейди былайда? لا تعجز عن حذف شيء منه أو إضافة شيء إليه. Анга проблема тюлдю, дейди. То есть, къолундан келмей къаллыкъ тюлдю, дейди, ол джаратылгъан аламны бир затын тас этерге, неда анга джукъ къошаргъа, дейди. Ол изначально ол джаратхан экенди да, дейди, аны. Джаратыргъа къолундан, къудретинден келген, аны тас этерге, неда аны юсюне джукъ къошаргъа, анга болмазлыкъ зат тюлдю, дейди, ол, дейди. Амма иш неди былайда, дейди. ومن السهل أن يقال عنه إنه غير متصور عند العقل. Амма, дейди, башха адам, дейди, ол кеси сакъламай тургъан затны кёрген сагъатында, дейди, бу болургъа мадар джокъ деб, алай сагъыш этген тынч, дейди. Юренмеген затына болургъа мадар джокъ деб къояды. Сагъыш этмейди, тюшюнмейди. Адамгъа, дейди, тюз акъыл адамгъа ол тынч, дейди. سيوجد عالم كذا، فإنه سيجب رأسا إن هذا غير متصور، ويأتي نفيه لتصور ذلك أشد بكثير من نفيه لتصور معجزة من المعجزات. Алай айтады, дейди. Адам, дейди, болургъа мадар джокъ деб къояды, дейди. Хотя, дейди, уже зат болуб турады да, анга ушаш зат, дейди. Энди анга джукъ къошулгъанлыкъгъа не проблемасы бар, дейди. Бу ол затха ийнанмай къойгъаны ауур, дейди, муъджизатланы бирине ийнанмай къалгъандан эсе, дейди. Къара сёзге. Аллах Тагъала затны бар этген эсе, дуния болгъан затны бар эсе, кёкню да этген эсе, хауаны да этген эсе, айны да джаратхан эсе, кюнню да джаратхан эсе, аны иеси Аллах эсе, Аллах эки бёлюб, айны ызына джабышдыргъаны болмазгъа не керекди? Бар затын да, сёз ючюн. Неда джерде джаратхан адамын джети кёкден ёрге чыгъаргъа нек болмайды? Ол Аллахны кесини арасында границалары бар. Аллах кеси кесине границала салмагъанды да, сёз ючюн, къудретине. Аллах Тагъала къудретинде не сюйсе, аны этеди. Аны айтханлыгъы. Ол себебден былайда бары сёз не затха келеди? Муслиман адамла, муъджизатха ийнанмагъан муслиман муслиманнга саналмайды. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къолунда келген муъджизатлагъа ийнанмагъан муслиманнга саналмайды. Кеслерин современныйле, современный адамгъа ол сейир, тап сагъатда аллай сейир затла болгъан дегени современностьдан хапары болмагъан адамды аны. Современный адам кимди? Болгъан затны болгъаныча ангылагъан адам. Биз болгъан сейир затланы, муъджизатланы юсюнде джашаб тургъанлыкъгъа, асыры бек илешгенден, аны муъджизатча кёрмейбиз биз. Амма биз кёзюбюз ийнанмагъан зат, неда кёзюбюз, акъылыбызгъа келмеген затны кёрсек, ол бизге муъджизат боллукъ эди. А Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа келген муъджизатла, аны башха адам эталмазча муъджизатланы берген Аллах Тагъала. Айны ким джараллыкъ сагъатда? Айгъа кючден барыб олтурургъа къолларындан келе турады. Анда олтургъан бла Аллах да билген. Сёз ючюн. Неда ким кёкге чыгъаллыкъ эди сагъатда? Сфераланы барысын да ётюб да, сёз ючюн. Да. Хо, ким чыгъаллыкъ эди? Киши чыгъаллыкъ тюлдю. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламда болгъаны. Экинчиси, хапарыбызда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёкге чыкъгъаны период къачан болады? Юй бийчеси Хадиджа ауушуб, аны ызындан Абу Талиб да ауушуб, аны ызындан Таифге да барыб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Таифде да ол болгъан затланы кёрюб, урулгъан да этиб, ачылгъан да этиб, къан да тёгюлюб, сора ызына къайта келе Аллахдан тилек тилегени, сора айтханы не дейди? Я Аллах Тагъала, дейди, бу сенден ачыу бла тюл эсе, мен мунга сагъыш этмейме, дейди да. Сен ачыуланыб болмасын, бу главный. Сен ачыуланнган эсенг, ачыуланнганынг къыйынлыкъдан эсе, сен ачыуунг бла болмагъан эсе, мен муну джукъгъа санамайма, деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтхандан сора не этеди Аллах Тагъала? Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёкге чыгъарады. Сыйлагъан этеди. Айтхан этеди: «Эй келечим, мен сеннге ачыуланнган зат джокъду», — деген. «Эй келечим, — дейди, — бу мени сюннетимди келечилериме», — дейди Аллах Тагъала. «Мен келечилерими былай чыныкъдыргъанма», — дейди. Келечи, Аллахны келечиси диванда таяныб, сюйген затын этиб турмагъан, дейди. Келечиле бары да былай джюрюгенле, дейди. Бары да кёрген этгенле. Барысы да, Нух да, Худ да, Юнус да, Юсуф да, ну, къарагъыз хапарларына барысы. Къуру сынауду барысында да. Иса алейхиссалату уассалам, Муса алейхиссалату уассалам, Ибрахим алейхиссалату уассалам, барысына къарасанг, къуру сынау, ёлюм бла джашауну арасында баргъанла сынаулары. Ма былайда ёлюб кетерча адам деген халгъа дери келиб, андан сора. Неге болады барысы да? Аллаху Тагъала сынагъан экен, къаллай бир была бегиб турлукъла затда деб. Сора бегигенде Аллаху Тагъала не этеди? Кёкге чыгъарады, дейди. Сыйлагъан этеди, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джюрегине шошлукъ салады, дейди. Этген ишлерине джазасын береди. Тюркле джеза дегени, араб тилде джаза араб сёздю ол. Этген ишлерини саугъасын береди Аллах Тагъала, къарачайча айтсакъ. Саугъасы да не болады? Сыйлагъан этеди. Джаннетни да кёргюзтеди, мёлеклени да кёргюзтеди, джаханимни да кёргюзтеди, кёк ахлуланы да кёргюзтеди. Сидратул Мунтахагъа да элтиб, Аллах бла кесинден сора да киши къалмагъан джерде болады. Даже Джибрил алейхиссалату уассалам ёталмагъан, дейди, ары. Не дейди? Мындан ары мен барсам, изин болмай мен барсам, ачынмайын, мен къалмам, дейди да, ма алтда да эсигизде да эсе. Барыб тохтагъандан сора Джибрил алейхиссалату уассалам ёталмайды, дейди, ары. Нек десенг, Аллах эркинлик бермегенди анга ётерге. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ётген. Ётгенден сора алайда сёлешген, дейди, Аллах Тагъала бла. «Ма загъал басару ма раа». Аны кёрген заты, дейди, алджашдырмагъанды, дейди. Кескин кёргенди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ол затладан сора ызына къайтыб келеди. Экинчи магъанасы бу затда не затды, джамагъат? Аллаху Тагъала излесе, Меккадан да прямой чыгъарыб къоярыкъ эди Аллаху Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны. Нек элтгенди Аллаху Тагъала Къудусха? Нек баргъанды Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Къудусха? Нек джыйылгъанла алайда файгъамбарланы, сыйлы файгъамбарланы джанлары барысы алайда? Аламул барзахда да, барзахда туралла джанлары файгъамбарланы. Файгъамбарыбыз алейхиссалам алайгъа келгенде, аламул барзах бла бу дунияны бирлешдирген этген. Кёзюне кёр. Саллаллаху алейхи ва саллам. Имам болуб алларына чыгъыб, ызына файгъамбарла намаз этгенле. Болгъан файгъамбар. Къудусда. Аллай джерди Къудус. Къудус Аллах сюйген джерди. Аллах сыйлагъан джерди алайы. Файгъамбар алейхиссаламгъа аны кёргюзтгенде, бу сыйлы джерди деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Ол сыйлы джеринде шайтан, бюгюнлюкде кесини шайтан аскерлери бла, бу сионистлени, къалгъанланы бетлеринде, алайда кеслерини хылымылы ишлерин этерге излеген этелле. Амма муслиманланы, къайдалла бюгюнлюкде Исра уал Миърадж болгъан сагъатында, Исра уал Миъраджны болгъан муслиман къралла праздновать этелле. Даже бусагъатда анга келгенде, этерге керек тюлдю деген. Болмагъанды ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам. То есть, муслиманланы акъылларындан кетирелле аны багъалыгъын. Динни аты бла. Исра уаль Миъражны этиб тургъанла алгъын. Дин патчахла, затла ёмюрде, халифледе, халифатлада этилиниб тургъан бу Исра уаль Миъраж байрамла. Нек десенг, багъасын ангылагъанла аны, не болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Меккадан Къудусха бош-бошуна элтилмегенин билген этгенле. Аллах Тааланы сыйлагъан джери болгъанын билген этгенле алайын. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة المساجد», — деген. «إلا على ثلاثة المساجد». Неме, джолоучулугъугъузну былай неме этмегиз, дейди. Бегиб, былай бир джолоучулукъгъа чыкъмагъыз, юч межгитден къалгъаннга, деген. То есть, кёлюнг да салыб алай чыкъ дегенди. Меккагъа, Каабагъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам межгитине, ючюнчюсю да Акъсагъа деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Акъсада намаз къылмакъ, дейди, бир намазынг 500 намазчады, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Акъсадан кёкге чыкъгъаны Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алайдан болгъан. Муслиманланы эм уллу терсликлери Акъсагъа ол бюгюнлюкде шайтанланы бошлагъанлары. Алагъа джерлерин сатханлары. Алагъа сатхандан сора ала да кеслерини ишлерин этгенле. Ол себебден аны сейирликлеринден бири да, сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Меккадан Акъсагъа баргъанны берекети, эмда аны хайырындан бири Салахуддинни уятхан зат да ол болгъан, джамагъат. Крестоносецле келиб, Акъсаны къолгъа алыб, алайда болгъанны кесиб, союб, алайда хылымылыкъны джая тебрегенлеринде, Акъсагъа ревности бла, Салахуддин, Акъсагъа ревности бла, Аллахдан разылыкъ анга болсун, дуниядан тёгереген муслиман миллетни барысын джыйыб, анга къаршы сюелиб, миллет аллына сёлеялмай тургъан крестоносецлени сыртларын сындыргъан да Салахуддин болгъан, радияллаху анху. Нек десенг, Аллахны динине болушургъа излегенни Аллах болушмай къоярыкъ тюлдю. Аллах сый берген затха сый берсенг, Аллах сени сыйламай къоярыкъ тюлдю. «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», — дейди Аллах Таала. Кертиси, дейди, ким Аллах сыйлагъан затны сыйлай эсе, Аллаху Тааладан къоркъмагъыны, джюрегинде къоркъмагъы болгъаны белгисиди, дейди Аллах Таала Къуранда. Ол себебден Акъса муслиман адамларыны къан тамырлары, джамагъат. Акъсаны Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бошуна элтмеген, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны Аллах Таала алайгъа. Акъсагъа адам бири къарыуундан келсе, къарыу бла болушургъа. Къарыуундан келмей эсе, адам джюреги бла, тилегинде, дуасында унутмазгъа керекди. Аллаху Таала Акъсаны муслиманлагъа ызына къайтарсын деб. Акъса ол муслиманланы къан тамырларындан бир затды. Ол себебден Аллах Тааланы келечисин алайгъа элтгени, Аллах Тааланы келечисин алайгъа элтгенини магъаналарындан бири, муслиманла, былайын сыйлагъыз, былайын сакълагъыз дегенлиги эди ол. Алайда тёгерегинде муслиман къраллада отну джандырыб барысын. Именно Акъсагъа эслери бюлюнмезча алай этилиб турады. Иранда от джандыралла, Сирияда от джандыралла, Африкада от джандыралла, Йеменде от джандыралла, Ливанда, Ливияда, любой джерде от джандыралла. Не ючюн? Нек десенг, муслиманланы акъыллары Акъсагъа джыйылмасын деген халдады. Ол себебден былайда муну бла тохтайыкъ, иншаллах. Келир дерсде энтда Исра уаль Миъражны белгилеринден эмда аны магъаналарындан сёлеше барырбыз, иншаллах. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.